Pini neli nanglitum aphan aphrangsi atomo nangvanpi ke lahelo. Recho asopi aphan penan kachopiji pura chakri chakor atum aphan tomo kapethanji amonit aphan kapiri damtoi. Lasi to arju-ik tha. Elong ahavar Recho dolo. Alanglitum dopathe aso pinso le puji, aso arloso le puji ta, so arlo inutvet asopi bihek pen ta arje mepik kadokave atum ta dopon-et jo anpin. Lasonsi apor arni dambom pen alanglitum asopi ta thetanglo, dingtanglo. Penan kachopi apor nanglelo, anke asopi abang tomo karju aning hangpik an bihek pen ta. Lasonsi arnisi Recho abang achakri chakor aphan chehanglo. Anke alangli lam ason chethanlo. Neli ta nonke kesar kekri apor. Lasi neli so ta pi arje kelit, po arje kelit. Lasi neli sopi aphan penan sopo kachopiji aphan nanglitum chakri chakor atum, rongbe rongthak nanglitum dam pen, risomar aphan than dam pen, komat abangphusi neli so aphan tomo kethan pen kaparju selet hui abang ma, hala aphan ke neli sopi chopipo, lapen neli Recho anghoi ta hala aphansi patari patalon arpu pipo. Neli Recho alamthe lo pura nanglitum birta prapjin pen pachini dam-iknon, mate pachini-ik dam nangpo pusi Recho pinkhatlo. Anke laso ateng pensi Recho chakri chakor atum arong arong damsi an pachini damlo. Lapen edon ahemepi ahem jangreso ta piso some ke-en apor ahut lasonsi chetongdunchit asonlo. Lasi labangso birta karjulong pen aphi aphan pulo, neta dunji aphi Recho asopi chelangdunji pura. Lasonsi rongbe rongthak do-an ta birta pachini tanglo. Anke epha arni ateng pen Recho adorbar an risomar keme keme atum, tomo kethan theknei theknei atum chetong damlo. Recho ta amena anghoi nangchingni pen kachopha kedo-an ariso aphan than pachinilo. Pini nanglitum aphan nangkepha nangkok alamthe neli hem mate neli sopi pi arje po arje kelit pini arni akai dingpi chobote aphan achor alok kachemanji pini nanglitum mate neli osa kemanji abangphu kangvarji aphansi nanglitum aphan nangchopha-iklo. Lasi neli sopi tomo karju aning hangpik. Komat abangphusi neli sopi aphan tomo than kaparju mesen pen parju selet hui abangphu ma, hala aphansi neli sopi chopipo mate neli Recho anghoi tame alangliphansi tari talon arpu piponpo. To tangte pangchenglonang pura inut pen inut aphan ingthursi tomo pathanlo. Bonsita anuttin thanlap pen sitame arju dorde detlo Recho asopi abang. Arju me-ong, arju dorde ong pusi Recho asopi ningjelo. Anke kethanji atum ta avedetlo. Jangreso inutvetlo, jangreso nangchotlo. Lasonsi Recho abang jangreso aphan thurlo, tomo kepathanji aphan. Jangreso ta Recho kapinkhat ateng pen kroidunsi thurlo, isiklo. Jokji Recho akehai pusi alangli kardom pine chipi pen pangchenglo. Recho abang tomo kepathanji aphan umpilo. Anke jangreso ta kethanji aphan arjaplo. Anke than pangchenglo. Anke Recho lasonlo. Laso avochet atar kacheroi chet puke chelutchok, chet puke nangbarplot, chet ke chelutchok, chet puke nangbarplot, chet ke chelutchok, chet ke nangbarplot. Lasonsi rui aretlo, rui lemdetlo. Amat recho asopi ta arju selet ong pu angho pen ningjedetlo. Amat recho ta aning aronglo. La-an ariso atum, la-an atomo kethan pajume anta arju dorde pin khangjang. Tebok seta nangli kethan atomo neli sopi karju pen arju selet setlo. Lasi pini pen ke nangli ke neli osalo lapen neli recho anghoi sitame nangli si gari chalon nangpo. Lasonsi jangreso lapen recho asopi aphan pangri pangdonlo. Lapen recho ta batdetlo bangso arni pen. Lasi atomo ke la-an vetlo. Kardom.